ويثبت أقدامكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونتوب إليه ونأوذ بالله من سرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم ركيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فان اصدق الحديث كتاب الله وَخَيْرَ خير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه في دين الله بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار ماسر المسلمين جماعه سيدنا صلاه جمعة التي ان الله سبحانه وتعالى نريد ان نمجدي ونمبسركن الله سبحانه وتعالى Kita bersyukur dari setiap nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan karena itu adalah sumber kebahagiaan. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab mengatakan la'allaka ayya ja'alaka mimman idza utiya syakara Yang semoga dirimu termasuk hamba-hamba yang tatkala Allah Subhanahu wa taala berikan nikmat engkau adalah orang yang pandai bersyukur. Wa idza tuliya sabarah Ketika diuji engkau pun sabar. Wa idza adnaba istaghfara. Dan engkau pun mengiringi dosamu dengan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berselawat untuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam naik mimbar sampai tiga kali Nabi mengucapkan amin ternyata malaikat Jibril alaihi salam datang kepada beliau. Di antara orang yang celaka yang didoakan oleh malaikat Jibril alaihi salam adalah orang yang mendengar nama Nabi sallallahu alaihi wasallam belum alaihi dan dia tidak berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di antaranya adalah orang yang mendapati bulan Ramadan dia keluar tidak diampuni oleh Allah. Dan di antaranya adalah orang yang mendapati kedua orang tuanya dan dia tidak mampu meraih surga dari keduanya. Ehwan fitdin azani Allah wa jamian. Tidak lupa kita pun saling menasihati di antara kita. Agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita adalah hamba-hamba yang senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita meluruskan hati kita, mengokohkan daripada akidah dan tauhid kita dalam dada-dada kita. Abdullah bin Umar mengatakan La yakunu al-'abdu haqiqatan taqwa hatta yazulu fi nafsihi. Seorang itu tidaklah sampai dikatakan derajat takwanya sampai dia menghilangkan apa yang ada yang merusak dalam dadanya. Para jemaah kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita awali khutbah kita dari sebuah kisah di mana di sebuah zaman yaitu zaman yang Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan khairun nasu qarni thumma alladziina yalunahum thumma alladziina yalunahum yang terjadi pada zaman tabi'in yang dia adalah seorang pahafal Quran, seorang hafiz. Dan bukan hanya dia dikenal dengan seorang hafiz saja. Dia pun zuhud terhadap dunia. Dikenal dengan ketakwaannya dengan amalan-amalannya. Dan dia adalah seorang pejuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sampai dia dijuluki dengan Al-Maidan. Dan namanya adalah Abdullah Abdul Muti Al-Maidan. Dari namanya adalah seorang hamba yang taat. Al-Maidan seorang yang pejuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tapi lihat di akhir hayat beliau ini. Tidak ada ayat yang tersisa dari dirinya kecuali adalah ayat surah Al-Hijr yang Allah Subhanahu wa taala katakan "Rabbama yawadul ladina kaffaru law kanu muslimin". Orang-orang kafir itu menyesal kelak pada hari kiamat seandainya mereka menjadi orang-orang Islam. Ini Abdullah Al-Muti' Al-Maidan. dia kufur dia meninggalkan agamanya. Karena seorang wanita. Tatkala peperangan Romawi. Para jemaahku muslimi rahmati Allah Subhanahu wa taala, artinya tidak ada jaminan bagi kita. Siapa yang menjamin kita? Bahkan ada yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang ahlul ibadah dia mengejek dari ahlul maksiat Allah balik ternyata dia adalah penduduk neraka maka ini selaras dengan apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi <tik> wasallam wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' Sungguhnya ada salah seorang di antara kalian yang hari-harinya dia mengamalkan amalan penduduk surga. Atamaya kunu bainahu wa bainaha illa dira. Tidak ada lagi yang menghalangi dirinya dengan surga Allah Subhanahu wa taala kecuali satu dira. Fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli nar fa yadkhulu. Ternyata di akhir kehidupannya dia mengamalkan amalan penduduk neraka dia pun masuk neraka. Sebaliknya begitu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa inna ahadakum la ma'i la ya ya'malu bi amali ahli nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira fa isbiku alaihi alkitab fa amali ahli jannah fa yadkhulu Jemaah kaum muslimin rahmati Allah Subhanahu wa taala Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau dilihat beliau adalah orang yang memperhatikan tentang istiqomah yang beliau pernah menegur salah seorang daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika dia meninggalkan salat malamnya Artinya jemaah kaum muslimin ahabul a'mal ilallahi taala adwamuha inqalah Yang Nabi mengatakan amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amalan yang terus menerus engkau tak khusus di atasnya tidak menyebar dan itulah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah kaum muslimin rahmati Allah Subhanahu wa taala Imam Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullahu taala beliau mengatakan bahwasannya istiqamah adalah meniti jalan yang lurus. Tidak berbelok ke kanan maupun ke kiri. Dan ini senada dengan apa yang disabdakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam خط رسول, رسول الله صلى الله عليه وسلم خطوطا خط رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا يا نبي من غريس كان ستو غريسا وخطوط عن يمينه وعن شماله الخطوط kemudian nabi menggaris sebelah kiri dan sebelah kanan وهذا sirati Para jemaah kaum muslim rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala ada seorang yang datang ya Rasulullah, kulli fil islami qawlan la as'alu anha ahadan ghaira. Katakan kabarkan kepadaku sebuah ucapan sebuah amalan yang aku dengannya istiqomah di atasnya. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kul fil islam thumma istaqim. Kul amantu billahi thumma istaqim. Katakan engkau beriman kepada Allah Kemudian engkau pun istiqamah di atas jalan tersebut Para jemaah kaum muslimin rahmati Allah Subhanahu wa taala ada surah dalam surah Al-Fusilat. Allah mengabarkan tentang hamba-hamba yang istiqamah. Yang Allah katakan innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخاف ولا تحزن Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan, mengatakan bahwasannya Rabb kami adalah Allah. Thumma istaqamu kemudian mereka istiqamah di atas jalan tersebut. Apa balasannya? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Alatakhufu walatahazanu. Malaikat akan turun kepada mereka. Jelaskan oleh para ulama kita Ai indal maut ketika mereka ini diwafatkan. Makanya sebagian orang-orang yang beriman dahulu itu merindukan kematian. Bahkan mereka mengatakan selamat datang wahai kematian. Karena ada kabar gembira. Allah ta'afu wa la tahzanu. Yang para malaikat mengatakan jangan engkau takut. Dan jangan engkau pun khawatir. Para ulama mengatakan la takhafu min umuril akhirah. Jangan engkau takut dengan perkara akhirat yang engkau akan hadapi setelah ini. Wala tahzanu. Dan jangan kalian khawatir dengan apa yang kalian tinggalkan di muka bumi ini, anak-anak keturunan kalian, harta-harta kalian. Nahnu auliya'ukum fil hayatid dunya. Kami penolong kalian. Kami adalah wali-wali kalian, kekasih kalian. Ini ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fusilat. Bagi orang-orang yang beriman, bertakwa dan istiqamah di atas jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah melanjutkan dalam surah Al-Fusilat ini. Dan berilah kabar gembira tentang surga yang Allah Subhanahu wa taala sediakan bagi mereka la ilaha illallah artinya sakitnya sakratul maut itu dibalas dengan kita mendengar kabar gembira ini jemaahku muslimin rahmati Allah Subhanahu wa taala lantas apa kiat dan jalan agar kita istiqomah di atas jalan Allah sehingga kita wafat di atas iman dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala yang pertama adalah tauhid jemaah. Kita memperbaiki akidah, memperbaiki daripada hati kita. La imanu 'abdin hatta yastakimu qalbuhu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan istiqomah iman seseorang sampai benar-benar hatinya itu menancap kuat. Tauhid yang Allah subhanahu wa ta'ala katakan Yusabbitullahu alladhina amanu Bikuli sabit Fi dunia wal akhirah Dan Allah akan kuatkan Daripada hati-hati orang-orang yang beriman Tentang kalimat La ilaha illallah Dunia pun maupun akhirat kelah Hati yang senantiasa takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala Hati yang berserah diri kepada Allah Hati yang rojaknya, harapannya hanya dia gantungkan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak gantungkan kepada manusia. Ini hatinya para sahabat yang menaklukkan Romawi dan Persia. Hati-hati yang menggantungkan diri mereka di atas arsnya Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak heran Kalau mereka adalah dijuluki singa-singa pertempuran, singa-singa padang pasir. Karena akidah mereka dan tauhid mereka kokoh. Maka ini yang kita cari. Perbaiki hati kita. Perbaiki akidah kita. Agar kita istiqomah di atas jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua jemaah kaum muslimin rahmati Allah Subhanahu wa taala adalah belajar ilmu. Bukankah Allah mengatakan Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq yang pertama kali turun. Kita meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala 17 kali dalam sehari semalam. Ihdina siratal mustaqim. Ya Allah tunjuki kami jalan yang lurus. Apa kata Syekh Saleh ibn Saleh al-Usaiman rahimahullahu ta'ala. Al-hidayah di sini adalah dua. Hidayatul irsyad wa hidayatul taufiq. Kita meminta kepada Allah hidayatul irsyad, meminta ilmu kepada Allah jalan yang lurus. Karenanya setelahnya Allah mengatakan tentang manhaj di surah Al-Fatihah ini, setelah akidah tauhid. Yang pertama adalah meminta ilmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hidayatul taufik yang hanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dimaksud? Kita meminta kepada Allah hidayah tu taufik agar kita mampu mengamalkan ilmu kita. Yang pertama adalah al-ilmu. Yang kedua adalah al-ilmu. Belajar. Dan terus belajar. Siapa kita jemaah? Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Bayangkan jutaan hadis yang dia hafal. Beliau hafal. Bukan hanya hafal tentang matanya saja. La. Yang dihafal adalah tentang perawi-perawi. Sumber-sumber daripada hadis. Apa kata beliau di akhir hayat. Yang dia meminta kepada murid-muridnya agar didengarkan satu hadis. Agar dibacakan satu ayat. imam engkau dalam keadaan sekarat. Dia mengatakan tidaklah aku mencintai, ya. tidaklah aku bangga ketika aku menghadap Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan aku menuntut ilmu din. Makanya, makanya Imam Ahmad mengatakan minal minal hibri ilal makbarai. Menuntut ilmu dari kita mengenal tinta sampai kita masuk ke liang lahat. Kemudian yang kedua jalan agar kita istiqomah di atas jalan Allah Subhanahu wa taala adalah senantiasa kita beramal jemaah. Amal soleh ya. Karena satu amalan yang baik akan mengantarkan kepada amalan yang lainnya, akan membuka pintu-pintu kebaikan yang lainnya. Bukankah Nabi mengatakan innas sidqa yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal jannah? Sesungguhnya berkata yang jujur itu adalah kebaikan dan kebaikan akan mengantarkan kepada surga Allah Subhanahu wa taala. Karena iman yazidu bitaqah. Karena iman ini tidaklah diraih dari kelezatannya kecuali dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. ini adalah akidah ahlu sunnah wal Jamaah. Beramal jemaah kaum muslimin tidak ada cerita para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka berleha-leha berharap masuk surga Allah Subhanahu Wa Taala dengan berangan-angan tidak ada. Mereka adalah orang yang menginfakkan harta mereka. Bahkan Abu Bakar menginfakkan seluruh harta mereka. Umar setengah hartanya. Ini potret mereka, keimanan mereka. Beramal jemaah kaum muslimin rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal. Fa inna jazauhum bima kanu ya'malun. Allah katakan bahwasannya balasan mereka itu karena perbuatan mereka. Kemudian yang ketiga jemaah kaum muslimin rahmati Allah Subhanahu wa taala jalan agar kita istiqamah di atas jalan Allah Subhanahu wa taala adalah mencari teman, mencari teman yang baik. Kalau kita dipilih untuk Ya, dimasukkan di pengurus dan lain sebagainya untuk berada di medan dakwah ini maka ambil jemaah agung muslimin. Kenapa? Karena itu diantara sebab kita istiqomah di atas jalan Allah mengurus jalan dakwah ini. Mencari teman yang baik, lingkungan yang baik. Dan ini Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mewanti-wanti kepada kita almaru ala dini Yang seorang itu tergantung daripada teman dekatnya. Cari teman yang bisa merubah kita. Yang kalau kita memandang dia saja tambah iman kita. Ini teman, ini saudara, yang ketika kita melakukan kesalahan dia pun maglu negur kita. Ini cari orang-orang seperti ini mahal cuma aku muslim. Allah Subhanahu wa taala katakan wasbir nafsaka ma'al ladzina yada'una rabbahu bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yada'una rabbahu. Allah yang menyuruh kita bersabar kalian itu bersama orang-orang yang senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengharap wajah Allah Subhanahu wa taala. Kita diperintahkan untuk mencari teman yang baik. Lingkungan yang baik. Kemudian yang berikutnya jemaah aku muslimin rahmati Allah Subhanahu wa taala adalah doa. Ad -doa, ad -doa. doa, doa. Bahasannya doa. Doa senjata silahul mu'min. senjata kita jemaah kaum Tidak ada yang mampu merubah daripada takdir Allah Subhanahu wa taala kecuali pada, pada daripada doa ini doa bilisanil hal memohon meminta kepada Allah ad'uni astajib lakum tidak ada doa itu yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali doa-doa orang-orang yang dihalangi oleh Allah Subhanahu wa taala tidak ada semua hamba Allah Subhanahu wa taala akan beri. Tinggal bagaimana cara memberi Allah Subhanahu wa taala. Doa dan ingat jemaah kaum muslimin. Tidak ada doa yang paling banyak dipanjatkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diwetkan oleh Aisyah radhiyallahu taala anha. Apa doa tersebut? Ya muqallibal qulub. Tsabbit qulubana ala dinika wa ya musarrifal qulub sarif qulubana ala tidak ada yang menjamin kita bapak ini Abdullah ibn al Mutiyah Abdullah al Mutiyah al Maidan dikenal oleh orang-orang seorang yang zuhud terhadap dunia kewarok dan ketakwaannya subhanallah tidak ada yang menjamin kita jemaah melainkan apa doa minta kepada Allah subhanahu wa taala Agar Allah subhanahu wa ta'ala istiqomahkan kita di atas jalan Allah terlebih lagi di bulan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dham fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim Alhamdulillah Hamdan tayyiban mubarakan fihi Kama yuhibbu rabbuna wa yarda Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasul Yang terakhir Juma'ah kaum muslimin rahmati Allah subhanahu wa ta'ala Agar kita sempurna Yang melengkapi daripada istiqomah kita Yaitu dengan kita Memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengatakan kul inna ma ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum Ilah wahid. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menggandengi ayat ini dengan apa? Fastabiqu fastaqimu ilaihi wastaghfiruh. Maka istiqomalah engkau di atas jalan Allah Subhanahu wa taala dan mintalah ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Al Imam Ibnu Rajab rahimahullahu taala mengomentari daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Ya, kenapa ya, kita disuruhnya untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala? Karena kita adalah hamba yang tidak ada yang sempurna. Sehingga dengan kita beristighfar itu melengkapi. Lihat bagaimana setelah sholat kita, kita diperintahkan untuk istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah untuk melengkapi daripada jalan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan jalan yang lurus kepada kita. Memberikan hati-hati yang senantiasa istiqomah di atas jalan Allah. Semoga kita menutup dari kehidupan kita dengan husnul khatimah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita adalah penduduk surganya semoga Allah Subhanahu wa taala wafatkan kita dalam keadaan iman dan bertakwa kepadanya innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid اللهم اعز الاسلام والمسلمين وعدل الشرك والمشركين ودمر اعداءك عاد وانصر عبادك الموحدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك السميع مجيب الدعوات اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطلا باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ونأوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن دعاء لا يستجاب له اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ويا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك ربنا ظلمنا انفسنا وان لم لن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار واهل دعوانا ان الحمد لله رب العالمين